Witam Was serdecznie z tej strony Czeru, czyli dzisiaj nasze ptaki. Czekajcie, muszę zrobić cięcie, bo mam za głośno. Dobra, już jestem. I toczymy dalej nasze pojedynki. Tym razem z czerwonym ninją. I tutaj zbieramy tak samo kasę jak w naszym Color Switch. Tam wrzuciłem nowy filmik, że na 70% tym chyba przeszedłem. Mam jedną... Serio, musi to kółko tu latać wszędzie. No jak mówiłem to, no to widzieliście już jak wam przedstawiam tą gierkę. No i tu można toczyć pojedynki różne takie typy itd. Tam możemy się pobawić jakiegoś minera, górnika. Nie wbijajcie na kanał Memory Miner. Tam nagrywa Hungry Shark, jakiś tam Flappy Fish, czy tam nie wiem jak to się, Jumping Fish. Memory Miner, pamięć górnika. Nie wiem, czego się tak nazwał, pamięć górnika. Czy tam górnik pamięci, czy nie wiem. Coś z górnikiem i pamięcią. Teraz się nie mogę zabić, no bo to przegram. Udało nam się. I co, kupujemy może jakiegoś ptaka? Nie, jeszcze nie możemy. To pójdziemy do górników, jak klasycznie. Pobawimy się w minera i gra polega na tym, żebyśmy nie dotknęli żadnego, ani to żadnego koleca. I niedługo będziemy mogli sobie kupić za 2, jak zbierzemy jeszcze 2 takie skarby minerów, szmaragdy, czy co, jak to tam zwiecie, to wtedy kupujemy naszego kolejnego birca. No tak, birca. Nie wiem, może dzisiaj się jeszcze Black City pojawi. Ja nie wiem na jakim tam grać trybie. I co? Kupujemy naszego birca. I co? My tam. Co to? To jest wybuch. Dobra, nie? Hej. Dobra, toczymy dalej pojedynki. Tym razem z papugą, proszę. O, proszę cię bardzo. Co tam? Hui. Z fioletową papugą tu walczę. Nie wiem, czy mi się uda. A, udało mi się. Jest na razie 1-1. Nie wiem, może jutro może się pojawi Minecraft na multi. Będzie chyba ze mną grać Rybodroid, jak dobrze pamiętam. Znacie go, chyba oglądaliście kiedyś, albo i nie. To wbijajcie na jego kanał, tam fajne filmy są. I tam będzie jakiś survival, coś w tym stylu. Dobra, wygraliśmy. Nie wiem, czy z tych ptaków robić jakąś serię, czy co. Po prostu takie walki z ptakami. Z ptakami. No, dobrze powiedziałem? Tam się poprawiam. Nie wiem, na których poziomach jest najtrudniej. To w ogóle piszcie w komentarzach, czy w ogóle w taką gierkę ktoś grał. Zobaczymy, ile osób zna tą grę i w nią wierzyło. I teraz doszło w Black City taka opcja, że możemy sobie wybrać tryb i w nim grać na 2 osoby.
Na przykład jak ktoś ma większą rangę, to może grać ze słabszą rangą. Tak się możemy wysyłać sobie zaproszenia i grać razem na tym samym serwerze. No jak ja żem to zrobił? Ej. Dobra, mamy wynik 2-2. Nie wiem, ten filmik powinien gdzieś trwać około 6-8 minut. Nie wiem, tym stoczymy jeszcze jedną walkę. I to wygraliśmy. I z brązowym walczymy teraz. Birdem. Dobra. Hops, hops, hops. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy mam tego Minecrafta nagrywać na multi, czy sam mam w niego grać. Przygotujcie się, że będzie dużo śmierci, jak będę grać sam. Bo te potwory na serio mi uprzykrzają życie. Na multi zawsze, jak mam jakąś przerwę, czy tam sobie telefon wyłączę, to zawsze się pojawia komunikat: zabił cię creeper. No i te creepery zawsze mi musi jakiś wysadzić. Z innymi potworami to nie mam problemu, tylko ten creeper zawsze musi gdzieś wyskoczyć w nieodpowiednim miejscu i czasie. Dobra, i to chyba było na tyle tego odcinka. Trzymajcie się, mordki, nie zapomnijcie ocenić tego filmiku. I trzymajcie się.